rimeikapta ringkaphā ningkashi salam phongshokda lei. Arui ngavei pam hili, Phaleewo, i kala Phaleewui chairman, Phalee Ngarumphang Baptist Church wui assistant pastor, kala Ningmiwui shimkhur, shangnao, tangnao, kala ngasotnaobingna Phalee khawui eina Mangang Muinaoli mirin rasi sākhavai da kachui phokda apam hili rāshunglāk haira. Apam hili ramwunga kasāda tuikhur khani kathum vaoshokngaiya. Ningmi hi Phaleewui masi khaksui kasāna. Ningmi hi Phaleewui kashak kazā zāda okthui kasāna. Phaleewui tara mangda okthui kasāna. Phaleeli khamahekva, khamathāva awon akha thāda won kasāna. Iwui lungli yarkhokka Mangang Muinaona aman kasaka naongalāva Ningmili hekkakhui samkaphang hi kala mahailāk eina ngai. Hikathā mirin rasi rānyei samkaphang hiwui ringkaphā eina ngasoda Ningmili hithāda hāngngaiya. Varivarali rida hailaga mirin shimpan semkakhavai hotnāchinglu kaji hi hāngngaiya. Chieina ngasoda Ningmi iram Phaleeli zatnā kasā shiyan chikan, iram Phaleeli zatnā kasā ngashan, ram hiwui eina teomeikha khangatei leisāra. Chiwui vang eina ramnaobing, matailāk eina Thoyeewui richumnaobing, khongnai sāki kaji, tangnao sāki kaji, saikorali, Ningmili kha tammilu, kha machinmilu, kala naramwui aman kasakva preinao akha sāda shichinpai khavai semmilāklu kaji hila hāngngaiya. Kala Ningmi, Thoyee khali atam kachida, Thoyee khawui shiyan chikan khangakva, Thoyee khawui ngashan khangkakāva ngasāchinglu kaji hila hāngsangluishitke. Hithāda sāda, kha khani, church khaniwui mangā hili ramwunga kasāda Ningmi hi khamangnao maningmakho kaji hila hāngshokngai. Awui shimkhur, awui chinaongarā, awui shangnao, awui ram Phalee leichingda lei, awui vang nganingchingda lei kaji hila hāngkashok eina ngasoda ringkaphā eina welcome sāmilu. Ningmi kala Mangang, naniwui mirin shimpan Varena somida leikhayā kala chingri kahaiya mirin ngasāranu kaji hi Phalee kha hupvawui mathun sāda ramwunga ina sokhami tui hi vaokashokna, ningshilāk haira. Chieina ngasoda ara, Ningmi hi iwui richumnao maningluimana. Thoyee khawui richumnao ngasāhaira. Thoyeewui khayāshi khavaiya awunga, kaphā kashi katonga nana yangsangmihaolu da awui citizenship transfer certificate hi pānglan khami eina ngasoda nana yangsangmihaolu kaji hi hāngsanglaga khangachang sāuke, ningshilāk haira. Phalee awungali kachungkha ningshida lei, ana ithumli